Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pazar kahvaltısı hazırlayacağım. Pazar kahvaltısı için de pankek ve gül böreği yapacağım. Öncelikle pankekin yapılışına geçelim. Pankekin yapılışı için arkadaşlar 2 tane yumurta, 3 kaşık şeker, yumurtayla şekeri çırpalım. Çırptıktan sonra 2 bardak sütü ekleyelim. Yarım 1 çay bardağı yağ, sıvı yağ ekleyelim. Bütün malzemeleri tekrar çırpalım. Bir bardak unu ekleyip çırpalım. Sonra ikinci bardağı da ekleyip çırpalım. Yarım bardak un, 1 paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Tekrar çırpmaya başlayalım. Önceden ısıtılmış krep tavasına bir kepçe yardımıyla birer kepçe ekleyelim. Hafif kısık ateşte pişse daha güzel oluyor. Hem yanmıyor hem de güzel kızarıyor. Aynı işlemi tekrar yapalım. Evet arkadaşlar, pankekimiz hazır. Çok da güzel oldu, lezzetli de oldu. Diğer tarifimize geçelim. Şimdi diğer tarif için 2 tane yufka, 2 tane yufkayı 4'e bölelim. Sonra hafif yağlayalım. Beş tane patates, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da tuz patateslere serpip ezdikten sonra patatesi yufkaların arasına ekleyelim. Sonra serelim arkadaşlar. Serdikten sonra tekrar bükelim. Gül böreği alacak şekilde. Aynı işlemi diğer yufkalara da yapalım.
çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, böreğimiz hazır. Harika oldu. Tadı da dediğim gibi muhteşem oldu. Şimdi kahvaltı masasının hazırlığına geçelim. Evet arkadaşlar, buyurun kahvaltı masama. Herkese afiyet olsun, afiyet şeker olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.